Bien, alors après avoir vu précédemment qu'une fonction f pouvait admettre une infinité de primitives sur un intervalle pourvu qu'elle en admette au moins une, on va s'intéresser ici à une propriété qui permet de définir précisément la primitive qui nous intéresse, et on cherche en fait la primitive qui prend une certaine valeur en un certain point, ce qui en fait tout simplement permet de fixer la constante que l'on a vue dans l'exemple précédent. Alors, on considère toujours une fonction petit f définie sur i de primitive grand f sur le même intervalle i, et on considère x0 un point particulier de cet intervalle, et y0 un réel. Et la propriété nous dit qu'il existe une unique primitive, qu'on va noter grand f0, de petit f sur cet intervalle i, qui vérifie y0 est égal à f de 0 de x0. C'est-à-dire qu'au point x0, cette primitive prend la valeur y0, et il n'y en a qu'une qui vérifie cette propriété. Alors, voyons-le avec un exemple. Ici, nous avons la fonction petit f de x égale à 2x plus 1, et on nous demande une primitive de f telle que grand f de 1 vale 0. Alors, allons par étapes. D'abord, on parle de primitive, il faut quand même montrer que la fonction petit f en admet une. Est-ce qu'elle admet une primitive? Oui, puisque c'est une fonction définie sur R et continue sur R, et donc à ce titre, d'après le théorème précédent, elle admet bien au moins une primitive, et la primitive sera de la forme grand f de x égale une fonction plus une constante à déterminer. Alors, je vais donc écrire une primitive qui convient. Je cherche une fonction qui, une fois dérivée, me redonne petit f. Alors pour obtenir 2x, eh bien, si je pars de x2 et que je dérive, je retrouve bien 2x. Et si je rajoute x, quand je dérive x, je trouve bien 1. Je n'oublie pas par contre de mettre la constante c, voilà, réelle, qui permet de dire, voilà, c'est une primitive grand f de petit f, mais c'est une primitive quelconque. Alors maintenant, on cherche f0 tel que grand f 0 de 1 égale 0. Alors, ça s'écrit, eh bien, grand f 0 de 1, ce n'est rien d'autre que x2, si x vaut 1 au carré, eh bien, ça fait 1 au carré vaut 1, plus x, voilà, plus 1, si au point 1, et au point 1, bah, la constante c vaut toujours c, et toute cette quantité vaut 0, ce qui implique que c égale moins 2. Et donc, la fonction grand f0 cherchée s'écrit grand f0 de x est égal à x2 plus x moins 2. Voilà. C'est la seule primitive de petit f qui prend au point 1 la valeur 0, on le vérifie, au point 1 ça fait 1 plus 1 moins 2, ça fait bien 0, et c'est bien une primitive de petit f, puisque si je dérive x2 plus x, je trouve bien 2x plus 1.